Sesta-feira ohin, Embaixada Estadus Unidus Amérika ba Timor-Leste, Señór Kevin Blackstone halo vizita ba sede nasionál Partidu Demokrátiku iha Colmera, Dili. Iha vizita ne'e simu direta husi Prezidente Partidu Mariano Assanami Sabino ho Sekretáriu-Jerál António da Conceição. Ha'u kontente, konvida, ida-ne'e iha Partidu Demokrátiku, sin, ohin loron, ba aprende liután kona-ba filozofia, prinsípiu, sin. You may know, I arrived as the American ambassador a few months ago, and I'm meeting with all political parties. And for me, this is very exciting because the United States and Timor-Leste share this tradition of active democratic political participation. Embaixada Amérika ho Partidu Demokrátiku. Partidu Demokrátiku desde harii sempre iha ligasaun ne'ebé ke besik tebes ho embaixada sira hotu. Liuliu embaixada sira ne'ebé ke atende nasaun Amérika, Xina, ho Austrália, no mós ho embaixada sira. I bainhira kuandu PD hola parte opozisaun, no mós hola governu, sempre iha servisu ne'ebé ke besik ho embaixada sira. Liuliu apoiu sira-nian iha setór demokrasia, polítika, iha setór ekonomia, i ho mós iha setór sosiál. Tanba ne'e maka ohin ne'e enkontru ida ne'ebé ke regulár, ne'ebé ke baibain, kuandu iha embaixada foun, iha enkontru, i mós iha partidu sempre informa mós ba embaixada sira ba situasaun polítika i pozisaun partidu. Tanba buat